بسم الله الرحمن الرحيم. He ismu ya Allahu mwinyi urehemu ha ujimla, mwinyi urehemu nusu. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. He masihu wakati yabayao, na ho usiku wakati urambuhao, na he yaumba eshiume ne shishe. Hakika ze amali zahanyu ziikhtalifiana. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Amma yatowa yahara Allahu, na uamini zilipvwa zema, ngaridjo humsahilisha hwenda harumwa wo wangufu. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Amma yafanyao unshurwa, yadjionao huka hadjitosho, yakadhibishao ezilipvwa zema, ngaridjo humwangusiza hwenda harumwa wo usongefu. وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى. Hindrini uhusiana neze mali zahahe zidjo humhuyi, eka hasihi hahangamia. Bila shaka wo wasi dju ndo pvalo wo uongofu. وإن لنا للآخرة والأولى. Na bila shaka, yo yahatru ye akhira ne dunia. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى، لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. Apvenge, tsimhadharishani mndro uvuwao, kodjo ndjia eka tsi nde mwi kabisa, uwo ikao hakadhibisha hapvadingo. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. Na ngudjo wepva ye mutakuna uro Mungu, uwo ikao ngutowo ze mali zahahe ha ajili yo djirahatsa. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Na uwo ikao katsutowa ha ulinda neema ya mdru itsoka yontsi ha humlipva. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Ila tsi ndo utsaha ze radhi zahe Mola wahahe nda dju, na hakika ngudjo ridhwi.